can see her face. You can see her face. Any pain? ഞങ്ങൾ അവിടെ ഒരു കടയിട്ടായിരുന്നു ഇലക്ട്രിക്കലും പ്ലംബിങ്ങും സാധനങ്ങളായിരുന്നു ശരിക്കും അത് നമുക്ക് ഇപ്പൊ നമ്മൾ സാധനം മേടിക്കാൻ കൊടുക്കുക ഞാൻ കിട്ടുന്ന പിന്നെ ഒരു 10% ലാഭം ഇപ്പൊ നമുക്ക് 50% ഡിസ്കൗണ്ട് കൊടുക്കണേ ഞാൻ 40% കൊടുക്കും 100 രൂപ സാധനം 50 രൂപയ്ക്ക് തുടങ്ങിയത് 60 രൂപ അങ്ങനെ കൊടുത്തിട്ട് പോലും എല്ലാവർക്കും അവരുടെ കാരണം എന്ന് പറയുന്നത് ഇത് just feel the pain. After 3 minutes, again push. Changes. I will show you the gradual. No, it's not. You can on your Facebook. No? You can see through Facebook. You can see through Facebook. Log in your Facebook. Because of very short. I am agree with that. Yes. Please. You are very small. Yes. I have to. You need help, she can bring it. If you don't need, you can throw there. That's good. We got not this. We want painful. Padam. Padam. Light. Light.
ഒന്നും കൂടെ ഒന്ന് നോക്കാം. ഒത്തിരി സാധനം എടുക്കാതെ ക്വാളിറ്റി ഉള്ളത് Same like before or already I just your face expression was this is very strange. This is very much strange. This is very കസ്റ്റമറൊക്കെ വന്നു കഴിയുമ്പോൾ പിന്നെ പ്രതികരിക്കുന്നു ബാങ്കിനോട് വേണ്ട ആ ഒരു കണ്ടീഷൻ നമ്മൾ 2 മാസം പണി കഴിയുമ്പോൾ പതുക്കെ പാർട്ടി വരുമ്പോൾ അങ്ങനെ നമുക്ക് പിടിച്ചു അല്ലാതെ ഇത് സാധനം പർച്ചേസ് ചെയ്യുന്നത് നമുക്ക് ഇത്തിരി ആൾക്കാർക്ക് പർച്ചേസ് ചെയ്യാം അങ്ങനെയൊക്കെ ആയിട്ട് പിന്നെ everything 2 മാസത്തേക്ക് ഒന്നും നോക്കണം കച്ചവടം അങ്ങനെ പിടിക്കുന്നേ നമുക്ക് കിട്ടുന്നത് ഇത് കൊച്ചു മാർജിൻ ഇട്ട് ഒന്ന് കൊടുക്കണം കല്യാണം പിന്നെ ഒരു പാർട്ടിയാണ് നമ്മൾ പർച്ചേസ് ചെയ്യുന്നതിനകത്താണ് അപ്പോൾ കച്ചവടം ആയി കഴിയുമ്പോൾ പിന്നെ ചിരിച്ച കൂടുതൽ സാധനങ്ങൾ പല വേണ്ടിയായിട്ട് പോയാൽ ഹോൾസെയിൽ മാറ്റുകളുണ്ടല്ലോ കടം മേടിക്കാനേ പോകും കൊല്ലത്തൊക്കെ പോയി ഒരു വലിയ ഒരു പിക്കപ്പ് ഒരു 4 5 സാധനം കൊണ്ടുവരുമ്പോൾ വണ്ടി Take your hand, twist your neck. There is one more session. 50%, 40%, 30%. Okay, please lay down. You are happy to swallow that. It's not good symptom. In your age, relax your body, get back, relax your body, take out. Slightly twist the body, okay? Right? You ready? Right.
when you feel low back pain, standing, flexion, sustainable. Archana, just be a little bit. One more. Anything? No? Finger is free. Why?
Keep your hands. Relax, huh? Relax. ചേച്ചി വീട്ടിൽ കേൾക്കുന്നുണ്ട്. ഈ കേൾപ്പൊക്കെ പണിയാണ്. ഇതിന്റെ ഒരു പോരാല് വേറെ കാര്യമില്ല കേട്ടോ. കേട്ടോ ചേച്ചി, ഞാനേ try to do some exercises. പിന്നെ ഒന്നിലായപ്പോൾ 10 പേരായി ഓട്ടോ take longer please okay, take longer release. Are you there? Ma'am, are you there? കെമിസ്ട്രി അധ്യാപകന്റെ മോനായോണ്ടേ So sorry for that, but take long with the take long with
and back. स्कूल यायचं किती असेल? That's okay. There you go. Just hold your knees. Lift your butt up. Okay. Go. Release. Move. Are you okay? Take long breath. Take long breath. Just release your hand. Just release your hand. Just relax. Take long breath and release. Out. Again. Take long breath. Release. Again. Take long breath. Full relax your body and release. Yes. Lift your body. ജീവിതം തിരിച്ചു വരട്ടെ. Return back. Return back from heaven. Okay. Same condition over here. Don't wake up from this and that. Okay. Minimum 3 liters of water. Both of you. 3 days minimum. Sorry, maximum water. Minimum 3 liters, maximum 1. And don't shake over, don't take heavy load, don't strain. Okay? And 2 weeks especially, no flexibility, no milk, because we have to avoid calcium. There is slowly, gradually repairing inside the body. Is done. And check. Check full. Right now you are with me. I can again